Moi drodzy, tak, to jest właśnie zamknięta alfa Battlefielda 1. Nie widzicie mojego ryja, moi drodzy, w ogóle jakby co to? Ja jestem Niklaus. Nie widzicie mojej gęby dlatego, że stwierdziłem, że nie ma potrzeby tak ładnej gry graficznie, wizualnie, naprawdę bardzo atrakcyjnej. To jest mało powiedziane w sumie, szpecić jeszcze moim pyskiem, także będziecie słyszeć tylko mój głos, mam nadzieję przynajmniej w dobrej jakości. I tak, moi drodzy, to jest zamknięta beta, przepraszam, zamknięta alfa Battlefielda 1. Mam to wielkie szczęście, że mogę w nią pograć. Nie to dlatego, że dostałem kod do tej wersji alfa, tylko dlatego, że jeden z widzów, mianowicie Scrubber, użyczył mi swojego konta na Originie. On jest tym szczęściarzem, który dostęp do tej alfy dostał i jeszcze raz mu z tego miejsca bardzo dziękuję i ogrywałem to już... O kurde, czekajcie, spróbujemy go tutaj na pyrę, jak to się mówi. Albo, czekajcie, zrobimy tak, uwaga, na szybkości, dostał. Nie możemy mu dać uciec, uwaga! O! Dobra, jeszcze troszkę, uwaga! O! Dobra, wyłączony, kurde! O! Porobiony, moi drodzy, no i tak to wygląda, no. BF1, co wam będę gadał. Także Scrubber, jeszcze raz serdecznie dzięki. Moi drodzy, i co? No nie wiem od czego w ogóle zacząć, nie wiem co gadać. Wszystko widać na załączonym ekranie, no. Ten film będzie taki bardzo chaotyczny, będzie... Pewnie mało detali, a propos gry w nim, niestety, bo jestem jeszcze cały taki, wiadomo, emocje jeszcze mnie czymią. Także słuchajcie, tu by tylko tak sobie generalnie pobiegamy, poszczelamy paroma klasami i tak dalej. A następny film, jaki z tego BF-a, mam nadzieję, będę jeszcze mógł wam pokazać, to... O, które ścięło na OBS-ie. Niestety czasem są jakieś problemy z przechwytywaniem, ale i tak jak widzicie działa to bardzo dobrze. O, proszę, tutaj mamy koleżkę. O, od tyłu mnie wyjaśnił mnie. Słuchajcie, jeżeli chcecie coś zobaczyć konkretnego z tej alfy, na przykład jakieś klasy, jakieś akcje, jeżeli po prostu chcecie zobaczyć coś konkretnego, dajcie mi znać w komentarzach. Po prostu napiszcie na przykład Niklaus, pokaż klasę medyka, Niklaus, pokaż klasę snajpera i ja się postaram tą waszą prośbę jak najlepiej spełnić. Oczywiście no nie wszystko mi się uda zrobić, bo wiadomo, że to nigdy nie wychodzi tak jakbyśmy chcieli. Uwaga, bombujemy! Ciekawe, czy ktoś w ogóle dostał coś, cokolwiek? Pewnie nie. Dobra, ja tu zrobię dziki... O, zbuliłem wieżę. A, tu nasz kolega też biegnie. No, także po prostu jeżeli macie jakieś oczekiwania, co byście chcieli z tej alfy BF-a zobaczyć, piszcie, a ja w następnym materiale wam to pokażę. No. Ale takie info, powiedzmy, na pierwszy rzut oka. Gra działa dobrze. No wiadomo, z nagrywaniem w Full HD w 60 FPS czy jak streamuję, to trochę gorzej, ale i tak naprawdę jest mega dobrze. Jest naprawdę bardzo płynnie. Gra wygląda bardzo dobrze. Nie ma tego poczucia takiego, że gramy w łatkę do BF-a 4 albo do BF-a 3, całe szczęście. Modele postaci są przepiękne, dopracowane mundury, modele broni, no to... Tradycyjnie jest to na najwyższym poziomie. Widać tutaj, że dużo też rzeczy ulegnie zmianie, przynajmniej mam nadzieję. Na przykład ten głos tej pani, która tutaj nas informuje o postępach naszych na polu bitwy i tak dalej. To mam nadzieję, że to będzie poprawione, bo to kompletnie tutaj nie pasuje do tego wojennego klimatu. Ale o to się jeszcze nie martwmy, wszakże jest to... O, ja nie mam klasy, która mogłaby go rozwalić. To uwaliłem. Bo jestem kierowcą, teraz kierowca jest, że tak powiem, przypisany do pojazdu, w sensie spawnimy się od razu na przykład w czołgu, ewentualnie w samolocie jako kierowca lub jako pilot i mamy takie właśnie bronie, mamy maskę gazową, o to tak wygląda, o czołg przyjechał wrogi, mogę go tylko zespotować, nic innego nie zrobię. A, już wiem czemu ta gra tak przycina, bo na OBS-ie mam ustawiony... powinienem na OBS-ie sobie wysoki priorytet ustawić procesora, żeby tutaj całe moce szły na to, ale myślę, że to nie będzie jakoś super przeszkadzało. Jak trzymiemy spację wciśniętą, to możemy szybciej się zespawnić. Taki bajer. Dobra, zespawnimy się tu na naszym koledze, może tym razem weźmiemy sobie wsparcie. Mamy 4 klasy.
One są dużo bardziej, tak jakby to powiedzieć, spersonalizowane. W sensie, że mocniej się od siebie różnią po prostu. Czajcie, o co chodzi. Każda klasa posiada diametralnie inne... Diametralnie inne bronie. Tutaj na przykład jako support, no tradycyjnie mamy ciężki karabin. Możemy rzucać... Włączę sobie wiatraki na kompie. Możemy rzucać amunicję naszym towarzyszom. Mamy gazmaskę, mamy miny. Takie z potykaczem. Kurde, chyba się nie uda go porobić. Czekajcie, próbujemy podpełznąć. Robimy ogień zaporowy. Dup. Wow! Czołg! Chyba mnie nie widział. To jest jedyna szansa, moi drodzy. No dobra, to było dzikie, to się nie mogło udać. Także no, jak na Closed Alpha, to w zasadzie bodaj jest na buildzie jeszcze Pre-Alphy, to moi drodzy działa naprawdę bardzo dobrze. Nie ma jakichś problemów z jakimś lagowaniem, wiecie jak to często bywa. Jakimś rozłączaniem, jakichś wielkich problemów tutaj... No ładnie. Jakichś wielkich problemów graficznych, wiadomo, są bugi. Postacie zawieszają się w powietrzu, parę razy spadły czołgi z nieba. Tego typu motywy, ale to nie jest nic takiego, wiecie, poważnego. Także dobrze to... Wow! Dobrze to rokuje. No, dzięki. Dzięki, gościu, że wbiegłeś mi akurat na linę strzału. Excydent. Jak to był excydent, to ja jestem... Decydent. Także naprawdę działa nieźle. Zobaczymy też fajnie, że z perspektywy tej Closed Alphy, jak wyjdzie już otwarta beta na koniec wakacji, w ogóle polecam wam się zapisać na taką stronę Battlefield Insider. Jeżeli tam się zapiszecie, to rzekomo gwarantują oni szybszy dostęp do bety, ja już to zrobiłem. Możemy drzwi otwierać, zamykać, to jest takie novum. Także na tą stronę polecam wam zajrzeć, tam się lognąć. Wyczuł mnie Pasten 77 Pieron. No i zobaczymy, co się zmieni do bety, potem zobaczymy, co się z bety zmieni do wersji pełnej. Miejmy nadzieję, że te zmiany będą jakieś. Już pamiętam, jak była alfa Battlefielda 3, potem wersja pełna, to powiem szczerze, zatęskniłem za niektórymi rzeczami z tej alfy. Miejmy nadzieję, że tym razem nie będzie. No, Battlefield 3, Battlefield 4, Battlefield Hardline. Myślę, że mieli już czas, żeby się, wiecie... Wow. Myślę, że mieli już czas, żeby się nauczyć. Przynajmniej taką mam nadzieję. Że mieli. Dobra, potłuczmy się tu jeszcze trochę. Generalnie Niemcy wygrywają, widzę. Jak w futbalu. Wszyscy grają, a Niemcy wygrywają, nie? No, takie jest życie. Czekajcie, spróbujemy tutaj... O! Spotujemy tak samo, jak to miało miejsce wcześniej. Tutaj na tym polu nic się nie zmienia. Mamy też róże komend, gdzie możemy, wiecie, potwierdzić, zanegować, zagwizdać w gwizdek. Tak, nie żartuję, możemy zagwizdać w gwizdek. Czekajcie, teraz nie zagwizdał. A nie, tutaj krzyczy go. Czyli to jest albo losowe, albo zależne od klasy. Bo czasami po prostu nasz bohater... Wow! Gwizdże w gwizdek, taki wiecie, jak wysyłali żołnierzy do szturmu. Ten karabin przeciwpancerny to jest prawdziwa broń masowej LOL. Czy mi się wydaje, że tam spadł samolot i znikł? To są jakieś czary. Dobra, lećmy dalej. Mam obiekt zajęty już. Wszystkie te efekty są tutaj, no moi drodzy, przepiękne. Szczególnie ten efekt deszczu. Tutaj wszystkie te mgiełki jak to się mówi, wolumetryczne, które powstają na ziemi, to jest po prostu miód. I wygląda to cudownie. A miejmy nadzieję, będzie wyglądało jeszcze lepiej. Dobra, nasi koledzy sobie jadą, też możemy jechać, ale ja nie mam szczęścia. A może zróbmy tak, wbijmy się tam, jak to się mówi, na pałę. O, jest ładna animacja włożenia do pojazdu. I jadym... O kurde, a tam czołg z prawej. Czekajcie, ja tutaj spróbuję coś
coś porobić. Heavy tank damage 14, no to tak se heavy, nie? Akurat się skrył za skałą. Ach! Co ja sobie wyobrażałem? No tego by szło. Tego by szło, nie? Kurde! Ja jestem niepoprawny marzyciel, jak chodzi o moje umiejętności. Dobra, czekajcie, zdobędziemy te wzgórze. Mam nadzieję. Tam chyba słyszę jakieś czołgi z prawej strony. A! Kurde, ale prawie udało się porobić. Tak jak widzicie, dużo ludzi tutaj korzysta z broni automatycznej. Ale o tym sobie jeszcze pogadamy, jaka jest moja wizja na to, czy tu powinna być ta broń automatyczna tyle, czy nie, no... O, disabled, prosto w gąsienicę. Teraz jeszcze w silnik. Engine disabled. I... papa. Nie, dalej żyje. Znaczy stoi. No, vehicle destroyed, a tu akurat na moje plecy wyjechał ciężki czołg, także sympatyczna niespodziewajka. Dobra, zaspawnimy się tu. Ja myślę, że już sobie dogramy do końca meczu. O! Lecą! Mamy też te takie superowe granaty przeciwpancerne. Ale walka wręcz się rozegrała, krwawa. Ach! Pierwszy zaczął strzelać. To jest taka niepisana zasada pre-fire'a. Kto pierwszy zacznie strzelać, ten prawdopodobnie przeżyje. Tak jak ten, co pierwszy da w mordę, to wiecie, jak to jest. Tu niestety nie mogę, aż mi się czkło z wrażenia. Spawnimy się na E. Jak? No, ale ten głos tej pani to... Nie. To być nie może. To tak być nie może, moi drodzy, w pełnej wersji, bo to pasuje jak pięść do... wiecie, do oka. Shock Troopa. Aj, porobiony. A propos sławnej sprawy murzynów w armii niemieckiej, no są. Są we wszystkich armiach, w sumie jest ich strasznie dużo i... co wam będę gadał, no. Mam na to swoją wizję. Ciekawe. Ktoś nas tu próbuje wyburzyć. Ale kto? Ktoś się uwziął na ten domek. Także jak widzicie, moi drodzy, dzieje się. It's happening. Nie wiem co mam robić. Kolega tutaj wywalił z armaty. Patrzcie, jaka ładna jest amunicja ładowania w ogóle. Coś pięknego. A bo tam jakieś czołgi jadą wrogie. Kurde! Akurat wysiadł. To jest Niklausowe szczęście i chyba wygramy. Oni tutaj ze wszystkich sił próbują odebrać nam dom. Wow! To było dzikie, moi drodzy, to było dzikie. Kurde! Dobra, kolega mi tu uratował skórę. LOL. O, super sprawa, moi drodzy. Dobra, ale wygramy. Czuję, że wygramy. O, tutaj nasi, widzieliście, jak pięknie to na mapie wyglądało? Jak napieramy. Coś wspaniałego. No ten klimat jest. Pomimo ilości broni automatycznych i tak dalej, nie można powiedzieć, bo ten klimat tej wojny jest. Nie czuć, jak już mówiłem, że gramy w jakiegoś DLC-ka do poprzednich BF-ów. Co się na przykład zdarza często w przypadku Call of Duty, że mamy jakieś takie wrażenie, że gramy cały czas w jedną grę, tylko z innymi skinami. No niestety tak to jest. Dobra, teraz jeszcze tylko utrzymać punkty i mamy to. Tutaj wrogi samolot. Tam ktoś chyba coś... Myślałem, że ktoś coś naprawia, ale ktoś wali
wali z działka po prostu. Co my tu mamy jeszcze robić? No wygramy, no wygramy. Co ja mogę? Wsiąść do auta, coś zeszturmować. We have taken objective button. Objective button. Kręć. Dobra, We are losing objective napieramy. button. Napieramy. Tam ktoś gazy rozpylił. Dobra, wysiadka. Nie uciekniesz, kolego. The enemy is being reinforced with a behemoth. Wróg się przereinforcementował. O! Granatem! O, wygraliśmy. Proszę bardzo, moi drodzy. 200 do 176. No i to by było na tyle, moi drodzy. To by było na tyle. Wybaczcie, że nie ma intra, ale ciężko się tą grę minimalizuje i generalnie nagrywa. No na pewno w becie i w pełnej już będzie lepiej. Także ja wam, moi drodzy, pięknie dziękuję za uwagę. To była alfa Battlefielda 1. Piszcie w komentarzach wasze wrażenia i co byście chcieli zobaczyć. Ja was zapraszam na Facebooka, zapraszam was na streamy, bo jeszcze na pewno tam będziemy w to grali. Zapraszam was na G2A. Dziękuję jeszcze raz Skraberowi za udostępnienie mi konta z tą wersją i trzymajcie się. Pa, pa!